Olu sasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu sasazo kundlungu lwe-SABC eAuckland Park eRhawutini nazo eziphambili. We have recorded 4 consecutive quarters of growth into early 2026 and our economy is creating more jobs. Abathunywa baphuma mbombozone zeli nakumazwe ngaphandle bangungelene kwiziko i-17 Convention eRhawutini bezimase ingquntyela isihlandlo sesithandathu yotyalo-mali loMzantsi Afrika. Inkosi Mazole isicaka sithambile ndingaphosisanga maseko mandikawule ndiwarhuqa. Abathunywa baphuma mbombozone zeli nakumazwe ngaphandle bangungelene kwiziko i-17 Convention eRhawutini bezimase ingquntyela isihlandlo sesithandathu yotyalo-mali loMzantsi Afrika. Ethetha kule ngquntyela umongameli Cyril Ramaphosa uchaze uMzantsi Afrika njengelona lizwe linomtsalane kutyalo-mali nangona ihlabathi lijongene nemingeni equka ukudodobala koqoqosho neemfazwe. Ethetha nabathunywa bazimasele engqungquthela egxile ekurhwebesheni utyalo-mali kweli loMzantsi Afrika, umongameli Cyril Ramaphosa uthe phantsi kwalo rhulumente kazwelonke wobumbano i-GNU, uMzantsi Afrika ukwazile ukubonakalisa ukukhula koqoqosho kwiikota ezine zilandelelana kwaye oku kubonakalisa ukuzimisela koMzantsi Afrika ukubambisana noosomashishini kunye namazwe angaphandle kuhlumo loqoqosho lweli lizwe. Under the Government of National Unity, which we formed after the 2024 elections, we have recorded 4 consecutive quarters of growth into early 2026 and our economy is creating more jobs. Inflation, as we heard, is stable and is converging towards our 3% target. Mongameli kwavakalise ukuba impumelelo yengqungquthela esindlekwe nguMzantsi Afrika ye-G20 kulo nyaka uphelileyo ibe likhubalo ekuphuculeni nangakumbi uMzantsi Afrika kwinqanaba lehlabathi nanjengoko kuye kwanda nezivumelwano zentsebenziswano notyalo-mali oluphuma kumazwe angaphandle. Our G20 presidency elevated South Africa's global profile and deepened bilateral relationships that are today reflected in investment commitments from 15 source markets across the 5 continents. We are meeting at a time of uncertainty for the global economy. Geopolitical fragmentation, supply chain disruptions from conflicts and wars and trade tensions are radically impacting global capital flows. In such conditions, South Africa presents what I would call a favorable proposition as a resilient, credible, and reform-oriented investment destination with strong fundamentals. Mongameli uthe kwenziwe izibhambathiso zotyalo-mali ezifikelela kwi-900 billion rand neziza kubhengezwa kwangolu suku lwanamhlanje kule ngqungquthela. OkaRamaphosa uthe olu tyalo-mali luza kudala imisebenzi esisigxina luphucule intlalo yoluntu nohlumo loqoqosho. 1.2 trillion rand in investments. Uphando ngokungaqhutywa kwamatyala engumvuke wekomishoni yenyani noxolelwaniso lusaqhuba namhlanje kulandela ukukhanjwa kwezicelo zababe sakuba ngomongameli umnumzana Jacob Zuma kunye nomnumzana Thabo Mbeki zokuba ehle njengosihlalo weliqonga uJaji Sisi Kgapembe usele zidla umhlala phansi. Inkqubo yanamhlanje iza kumamela ubungqina bowayesakuba ngumlawuli wezotshutshiso uAdvocate Menzies Simelane. Lithetha nekomishoni igqwetha lika Simelane uAdvocate Thabani Masuku wenze intetho yokuvula ingxoxo esithi umntu ammeleyo uza ngaphambili kule komishoni ezokunika ingcaciso kwimiba ephathelene nokusingathwa kwamatyala eTRC. Mr. Simelane, as you would know, is a former senior government official who is here in this commission to clarify some issues relating to the TRC cases or the prosecution or the investigation of the TRC cases. You will have seen from the 2 statements that he has submitted that his main focus is really to illuminate on how the different departments of government collaborated with each other
in an effort to strengthen or support the NPA to deal with this very complex mandate that it had to prosecute post-TRC criminal cases. So his main address really will focus on his role as he assumed the position of Director General of the Department of Justice and Constitutional Development in 2005. Oluphando luphanda izityholo zokuba inzame zenziwa kwiminyaka eliqela ukumisa okanye ukulibazisa ukutshutshisa ukuyenyaniswa nolwaphulo-mthetho oluye lwabhaqwa yiKomishoni yeNyaniso noXolelwaniso. Ukonyuka kwexabiso leparafini ekulindelekileyo ngomso kuza kufaka uluntu olusele luhlupheka kakande ukuba lube sengxakini kwasezimalini. Ezi zimbono zabahlala bakumatyotyombe aseJacaranda kumasipala eMahlosana eKlerksdorp. Amatyotyombe aseJacaranda alikhaya kumakhulukhulu oluntu, uninzi lwabo ingabantu abangathathi ntweni. Phakathi kwabo ngumama oneminyaka engama-59 ubudala onabantwana bakhe abahlanu, ongugama lingu-Elisa Williams, ophila ngendodla le ayisebenzisa ukuthenga iparafini. Ukwenyuka kwala maxabiso kuza kwenza bube nzima ubomi bakhe. We are really struggling to buy paraffin. If the prices increase, then it's going to make matters worse. This means it is going to be difficult for us to cook. Nabamelwane bakhe basexhaleni ngala maxabiso. We are reliant on paraffin for cooking and other things. If we don't have it, we have to fetch wood from the bush, which is sometimes dangerous because there are snakes there. When we buy liter is 20 rand. So if the government increase the paraffin with 10 rand, which means automatically is 30 rand. And it was already difficult for us to buy a liter with 20 rand. Abantu abaninzi balengingqi abaphangeli kwaye kuza kuba nzima ngakumbi kubo oku njengokuba la maxabiso ephezulu. If it's going to increase by 10 rand on top of 20 rand a liter, it's going to be a health problem for us. So, because truly speaking, we are struggling. We are struggling, more especially our elders. Ivenkile zasekuhlaleni ezithengisa le parafin zithengisa nge-20 rand ilitha inye ngenxa yemfuno zabantu, kwaye bebethengisa ihafu yelitha ngemali eqikelelwa kwi-10 rand. Abanye babahlali bathi baboleka imali kubamelwane babo ukuthenga iparafini yonke imihla, kwaye ukonyuka kwamaxabiso kuza kwenza izinto zibembi kakhulu kubo. Sidithi xada kumbindi mpuma, Israel uphumeze umthetho odala ingxokolo wesigwebo sentambo kumaPalestina afunyaniswe netyala lohlaselo ziinkundla zomkhosi. Lo mthetho uxhaswa ngamahlakani enkulu-mbuso mnumzana Benjamin Netanyahu, kwaye uchazwa njengozakudala kukhule ukugxeleshana ngezikhondo zamehlo, kwaye uchazwa njengonyasha umthetho wehlabathi. Ipalamente kaSirayeli kunyazise umthetho omtsha ongundaba-mlonyeni ophakamisa isigwebo sokubulala njengesigwebo esifanelekileyo kumaPalestina afunyaniswe namatyala okwehlula inyama nomphefumlo kwiinkundla zomkhosi. Ngekambe eli nyathelo lizalisekisa isifungo samahlakani kasosiba jikelele uBenjamin Netanyahu, yaye sigagene nokugxekwa kabukhali kwihlabathi jikelele. From today onward, every terrorist shall know, and the whole world shall know, he who takes life, the state of Israel will take his life. This justice needs to be seen and done, and starting tomorrow morning, with the help of the blessed God, it will be done. Kananjalo iinkokheli zamaPalestina namaqela amalungelo alumkisa ukuba lo mgqaliselo ungaphembelela iimbambano ezimandla. Lo gama bambi abasengela ithungeni linye besithi eli xesha lalo mthetho libhekisele ekufulathelweni kwamabanjwa amaPalestina yaye lilinge linxamnye nobulungisa. Ukanti ke imingeni kwezomthetho ilindelekile lo gama amaqela ezomkhosi eTshotsha entla ngelihlaba ikholelo lempindezelo bephakamisa inkxalabo ngokuba lo mthetho ungabangela ubundlobongela obumandla kummandla ohleli ungazinzanga.
Sihlabele mgama nendaba zethu umphathiswa wezothutho eMpuma Koloni uMnumzana Xolile Nqatha ubongoza amagosa ezendlela kuba angahleki nanye kwezihlekisayo nabaqhubi abophula umthetho. Uqhube wathi ukuba novelwano kwamagosa ezendlela kukhokhelele ekubeni ibe ngathi yinto eyamkelekileyo ukophulwa kwemithetho yendlela. uMnumzana Nqatha uphehlelele iphulo lokhuseleko ezindleleni ngeli xesha leeholide zepasika eNtabozuko ngaseQonce. Isebe lezothutho eMpuma Koloni likwiphulo lokuqinisekisa kuba ukwehla kwengozi kweliphondo kuyaqhuba ngethuba kuphehlelelwa iphulo lokhuseleko ezindleleni kweziholide zepasika kubhaqwa imoto ezinhlanu ezingalungelanga ukuba sendleleni logama ezinye zingenawo namaphepha. Kukwabanjwe umqhubi obesele utywala kambeke umphathiswa Nqatha uthi abaqhubi abophula umthetho benzelwa inceba engafanelekanga ngamagosa ezendlela anovelwano. This launch marks a demonstration of our state of readiness as we go to the Easter holidays. Of course, building on the work that we have done over the last holidays, where the province led in reducing road fatalities by more than 20%. We're building on that work. We're implementing our commitment that law enforcement is not a seasonal thing or a holiday thing, it's a daily activity. And our officers have demonstrated over this period since December, they have been visible in our road, they have been effecting arrests. Kananjalo abaqhubi bathi amaphulo okuvala indlela ayafuneka ingakumbi ngelixesha lexakekileyo leholide. Ukanti ke uMnumzana Nqatha uthe amaphulo oqoqo ayingawo elixesha kuphela koko enziwa unyaka wonke. Abafundi bematriki kwisikolo samabanga aphezulu iThulare kwilali yaseLibotlwane bamemelela kuba kugqitywa ngokugxabagxabhisa amaziko ezikolo ekuhlalwa kuzo. Isigaba sokugqibela sokugqitywa kweliphulo nesixabisa i-R40 million sisamile ngxi ngenxa yamagingxigingxi kwezezimali kwisebe lezemfundo laseMntla Ntshona nangenxa yezityholo zemikhambathi yolwaphulo-mthetho. Abafundi bematriki kwisikolo samabanga aphezulu iThulare bakholelwa ukuba ukuhlala phakathi kwamasango esikolo kungathi xhaxhe umgangatho weziphumo zabo. Bathi amaziko okuhlala esikolweni angenza abafundi bathi qelele nemikhwa engafanelekanga nesemehlweni yabasaze ngobuso elizweni kwilali ezifana neLibotlwane ngenxa yokusilela kweenkqubo ezinegalelo ekuphuhliseni inkqubela phambili kulutsha. Uthi ngempelaveki abafundi bematriki bakaxeleka kwimikhuba efana neziyobisi notywala. Izakhiwo zokuhlala kumasango esikolo zingaba likhubalo ukuze bajolise ingqalelo ezincwadini. Uthi ngamaxesha ezimo zezulu ezimandla ezifana nezandyondyo zemvula kuba nzima ukuya esikolweni. Kambeke ulwakhiwo kwesisikolo lwaphazanyiswa ngaphambili yimikhambathi etyholwa ngokugila imikhuba yolwaphulo-mthetho eyanyanzelisa ukubhatalwa ngonokhontraka kwiminyaka emithathu edlulileyo. Xa kungoku abahlali nabazali abanamaxhala axhomileyo yinkxalabo bakholelwa ukuba isebe lezemfundo eMntla Ntshona likwajijisana nemiqobo kwezezimali. I think department is in financial constraint. So if the department is in financial constraint, but it is their duty to come and report to the community, especially via Moretele local municipality with the leader of our councillor. Kananjalo isebe lezemfundo eMntla Ntshona livumile ukuba laphosana kona nomhla wawubekiwe wamaphethelo wephulo lamaziko okuhlala kumasango esisikolo likwaleka ngelithi liphantsi phezulu nokungqobanisa intloko nababandakanyekayo ukukhawulelana nenkxaso-mali ethe xhaxhe kweli nqanaba lingundoqo. There was indeed the delay with completion due to instability that affected scheduled time to complete the project, thus impacting on cash flow. The department has engaged stakeholders to enable the project to start. We are above 95% to conclude discussions that will enable to commence of the project. Kanti ke abafundi basenethemba lokuba isebe liza kuyifumana inkxaso-mali liziqukumbele izakhiwo zokuhlala kwabo ungaphelanga lo nyaka wematriki nongundoqo kwimpumelelo yabo.
Ngamawaka bemi baseZimbabwe angongelene kumaziko aliqela kulo lonke lalizwe thabatha inxaxheba kwinkqubo yoviwo lwasesihlangalaleni yomthetho osihlomelo oyilwayo ukuhlonyelwa komgaqo-seko. Le nkqubo ikhokelwa yipalamente yaseZimbabwe kwaye yenziwa ngelixa kuphezulu ukugxeleshana ngezikhondo zamehlo ngokwezopolitiko ngelixa iqela elilawula iZANU-PF lifuna ukwenza inguqu kwinkqubo yovoto kuquka nokongezwa kwexesha likamongameli nelepalamente ukusuka kwiminyaka emihlanu ibe 7. Ngamawaka abantu abathathe inxaxheba kule nkqubo yokuva izimvo zoluntu kwaye uninzi luziswe ngeebhasi. Bebephakamisa izandla ngelicela ukunikwa ithuba lokuthetha kule indawo umyalezo utsho ngazwi linye. I'm supporting the bill because it brings a lot of improvement to development. We saw it fit for us to actually push for a 2-year extension on the 5-year term. Why are we pushing it to 7 years? I'm supporting the bill because it gives the ample time for infrastructure development. I think the bill has been crafted with the budget in mind. We've been struggling with resources, and if you look at the changes around the ZEC to the registrar, it saves us 15 million. Ngelixa kweliziko bewuxhasa lo mthetho sihlomelo uyilwayo bebekhona bangaphesheya kololuvo nto leyo idale ukugxeleshana ngezikhondo zamehlo. I have no guarantee whether the changes of this constitution or the extension will guarantee my safety as a citizen living in a village situation. Nakubeni abanye bexhasa kodwa bafuna kusetyenziswa ndlela yimbi. Abangakwazanga ukuthetha bazibhale phantsi izimvo zabo njengoko oluviwo lwezimvo lungena kusuku lwesibini kulindeleke ukuba ibe ngamawaka abemi baseZimbabwe abathatha inxaxheba namhlanje. Abahlali bakabhokweni eMpumalanga bavakalise uchulumanco kuba liza kuvulwa kwakhona iziko mfundo Elijah Mengo College lakhiwa ngo-1986 lasetyenziswa njengeziko lokuqeqesha abafundisi intsapho de lavalwa ngo-1999. Ukusukela ngoko eliziko lehlelwa ziziganeko zokuqhekezwa ukonakaliswa nokungananzwa. Eliziko sele lisisithunzi sento elalifudula liyiyo lapheka ititshala eziliqela ngexesha lalo kodwa sukela ukuvalwa kwalo liguqukela libhodlo. Wayisakuba ngumfundi kweliziko mfundo udanile imeko yalo. Since 1995 to 97, I was there. After us being trained as teachers, the college was closed. Abahlali bathi kuvulwa kwalo kwakho kuza kuqula impilo zabaninzi. Ngitiva ngijabulile ngokuvulwa kweMango College ngoba kutovulela abantu amathuba emsebenzi. Ngenzaba yokushintsha noma yokushintshwa kwalesakhiwo sibonakala sisakhiwo lesitawusita abantwana bethu nomphakathi. Ngiyakusekela lokho kakhulu. Uhulumente uthi usayiphethe inkqubo yokuhlaziywa kwezakhiwo. We have invited individuals that will want to list the facility. So far we have had engagements with 3 entities including Ehlanzeni Tibet College, then the South African Defence Force and also the South African Police Service. Inkonzo yesipolisa ithi ingathanda kuliguqula eliziko libe yindawo yokuqeqeshela amapolisa. Kwezemidlalo kushiyeke insuku ezingama-70 kuqala itumente yendebe yehlabathi yeFIFA kwaye umqeqeshi wabafana uHugo Broos uthi kusadingeka eqhoboshe apha naphaya ngakuze iqela lakhe lilunge phambi komdlalo walo wokuqala kwitumente neMexico ngomhla we-11 kuJuni. Ibafana iza kuqubisana nePanama kumdlalo wesibini wocweyo athenge onke amatikiti awo kwibala laseKapa ngokuhlwa nje kulandele ukubambana ngenqaku neliqela iThekwini ngolwesihlanu. uBruce uthi ngokufanayo nomdlalo odlulileyo waseThekwini ubalulekile nalowa ngokuhlwa nje bafana bewuphethe umdlalo yadala intwenka yamathuba yaphanza ukuvalela aliqela emnatheni yenye yenkalo umqeqeshi afuna ukuziphucula phambi kwendebe yehlabathi. We did a very good game on Friday and we want to confirm that again against a very good opponent, so I think we did the right choice to play against Panama 2 times. It was a good test already Friday. uBruce uthi iqela lakhe lingenza into engalindelekanga kanti kwitumente yendebe yehlabathi
iBafana ithelekiswe nosotheko iMexico, iSouth Korea neliza kuphumelela iEuropean playoffs phakathi kweDenmark neCzech Republic. I know, I believe in that team already for years, and I still believe that we can do some surprises for people who think that we are not able to do that. This team is able to many things, but again, we have to be on our best level. iPanama ingayothusa iBafana nanjengoko sele iziqhelanisile nemeko zokudlala kweli. If I speak about their weaknesses, I'm telling where we're going to attack. So I will not mention that. The strength, they have good quality players, they have fast players with a good intensity in their attacks and also in defense. Bruce uthi intandabuzo ebenayo kulandela ukuphoxeka kweAFCON uye wayiphosa kwelokulibala esakubona indlela iqela lakhe ebelizimisele ngayo eThekwini ngoLwesihlanu. Umlawuli wokuqashwa kwabasebenzi kwiqela iKaizer Chiefs uThembela Maliwa uthi imidlalo yasemaphandleni ibalulekile ekukhuthazeni ubumbano loluntu, ukukhulisa uqoqosho kunye nokuphucula impilo yoluntu kwindawo eziqeqeleleneyo. Uthembela ufumene abadlali abathathu abasebancinci ngethuba kuqhutywa itumente yezemidlalo iHoboyi Foundation kuTsolo eMpuma Koloni. Imimoya iphezulu kwabadlali bebhola ekhatywayo bavuma ingoma kubethwa amagubu ukumelana nemeko. Mane amaqela azokhuphisana apha eliphume phambili lizofumana ibhaso. Bathatha abadlali abazochongwa kuba babonise isakhono sabo ekudlaleni ibhola. Ndandiyithathe kancinci le nto kwandiyenzayo kuqala. Ndandiyiqale nje ngebhola. Bavela abantu banono yongeze race. Nawo asizotshintsha. Izabalelelanga liyi-1 apho siyazi into bangaba nawo si-sports day. Bathathu ke abadlali abachongiweyo apha uba bayodlala ngaphantsi kwephiko leKaizer Chiefs, uMasonele Thungatha, uKhanya Thungatha kunye noSivile Nomlala bona ke bachongiwe. This is very important, especially for the rural areas. Ukhuphiswano bekwakho neembaleki nazo sibonisa isakhono sazo, zimbi ke ziphumelele zagqwesa. Hayi noko ibingenzima kakhulu benditreyinile nasengqaleni bendibalekile phanda kunumber 2 village Katakuti nenze 2 hours 15 minutes. Kulela betnana ngale race bekukuhle iwater stations yonke into iright apha endleleni. Asinayo inceda ke ingxaki ndiphethwe icramp kwa12 oko ndiqhwalela kodwa yaqomba ndizawuzongana ngeke ndiyiphoxishithazi. Osomashishini bafumana ithuba lokuthengisa. Lo mbutho wesisa uthi ufuna ukubona kuphuhla ezoqoqosho kukwaphuhla nezemidlalo. Inkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC kuTsolo. Umbengo umdiya ucima umlilo masihlangabeza ubhodla injanga entsimbi yesixhenxe ngorhatya makube Chus Sibele.